Pangarga gabah kering ring Bali bulan Séptémber warsa 2017 kajantenang nincap saihang ring sasih sadurungnyané. Saking data BPS Bali, seselah majeng pangarga gabah kalaksanayang ring pitung kabupatén ring Bali. BPS Bali nureksain yéning panincap pangarga gabah petani ring Bali wantah 3,94%. Ring bulan Agustus kalikita pangargaipun 4.000 lebak rupiah, nincap dados 4.340 rupiah per kilo ring bulan Séptémber sané sampun lintang. Yadiastun panincap nénten ageng, nanging kaptiang prasida ngledangin para petani. Pangarga gabah ring penggilingan taler nincap 4,11%, saking 4.143 rupiah dados 4.417 rupiah. Kepala BPS Provinsi Bali Adi Nugroho maosang, pangarga gabah ring petani wiadin penggilingan ring Bali langkungan ring harga patokan pemerintah, HPP, antuk ring undagan petani 3.700 rupiah miwah ring penggilingan 3.750 rupiah per kilo. 4.340,42 rupiah per kilogram, dan ini menandakan adanya kenaikan harga sebesar 3,94% dibandingkan dengan rata-rata harga gabah kering panen di tingkat petani di bulan Agustus bulan lalu, yang ketika itu tercatat 4.175,96 kilogram. Ada kenaikan 3,94%. Pangarga gabah ring petani wiadin penggilingan kadasarin antuk seselah sané kalaksanayang ring pitung kabupatén ring Bali, minakadinipun Jembrana, Tabanan, Badung, Gianyar, Klungkung, Karangasem miwah Buleleng. Darmawan, Bali TV.